zoux Iu-Mienh nyei wuom-zing, yie ngorc Ziouv hnangv njaengx ngorc wuom, bun yie kungx buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh Iu-Mienh, yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih ceix baamh mienh zuov daaih gengh mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux. Ziangh ei Ziouv mouz deic, yie doqc Ging-Sou yaac dorh zanc njien-youh, doqc liuz fatv Zaangc Diex nyei hnyouv. Zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, bun mienh hiuv Ziouv se Tin-Hungh. Ziouv zoux Iu-Mienh nyei wuom-zing, yie ngorc Ziouv hnangv njaengx ngorc wuom, bun yie mbuo buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc hnamv mbuo. Maiv maaih mienh hnamv hnangv Yesu hnamv, maiv dungx lorz hnamv yiem naaiv baamh gen. Ziepc Ziouv nyei hnamv zungv hnamv bun Ziouv. Kungx Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Lungh muonz yie buatc hei zuoqc daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Hei nyei jangx diuh mengh Ziouv nyei en bun yie yaac zuqc yie nzuonx daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie buatc hei zuoqc daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, hei nyei jangx diuh mengh Ziouv nyei en bun mbuo. Lungh ndorm buatc mba'hnoi zuoqc daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Mba'hnoi nyei jangx diuh mengh meih ziux goux jienv yie, mangc jienv yie. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi zuoqc daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Mba'hnoi nyei jangx diuh mengh meih ziux goux yie. Maiv maaih haaix dauh hnamv meih hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoh dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi zuoqc daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Mba'hnoi nyei jangx diuh mengh meih ziux goux yie. Lungh ndorm buatc mba'hnoi zuoqc daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Mba'hnoi nyei jangx diuh mengh meih ziux goux yie. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-Sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Ziouv gengh longx yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo cingx weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh buangh zuiz zorqv yie nyei maengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maiv hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziouv weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Ziangh maengc doic diuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh, muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yiem naaiv mingh 20 caamx mbuo oix juangc jienv hoqc taux da'nyeic Bide buonv sou. Da'nyeic Bide buonv sou mbuo oix juangc jienv hoqc taux oc. Ih hnoi yie hoqc dauh mbuo gorngv taux gorngv jaa hiuv, jaa hnamv, jaa gan longx Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, se gorngv mbuo jaa hiuv, jaa hnamv, mbuo haih jaa gan longx Tin-Hungh. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi daaih oc. Liuz yie doqc mbuo mangc jienv hnangv yie gorngv nor, nzunc nzunc yie gorngv nyei, mbuo m'zing laic wuov deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih mbuo mienh Ging-Sou nor, mbuo koi daaih mbuo mangc jienv gauh mbienc deix bun mbuo. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc Ging-Sou naaiv hnangv gorngv, Yie, Simon Bide, zoux Yesu Giduc nyei bou yaac zoux ninh nyei gong-zoh. Yie fiev fienx bun kaux mbuo baengh fim nyei Tin-Hungh caux Njoux Ziouv Yesu Giduc duqv caux mbuo juangc dongh nyungc jaaix nyei doz sienx nyei mienh. Yie tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo jaa camv faaux, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu. Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo nyei naaiv seix zaangc weic gan longx Tin-Hungh qiemx longc nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo. Mbuo hnangv naaiv nor duqv weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh, dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc caux ninh longx nyei yietc zungv wuov dauh. Hnangv naaic ninh laengz hlo haic, jaaix haic nyei waac bun mbuo. Meih mbuo ziouc haih kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang da'betv yiemc gorngv, se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic, yaac jaa maaih camv jienv faaux, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic, maaih lamh longc, yaac gauh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mv baac haaix dauh maiv maaih naaiv deix zoux longx nyei sic, wuov dauh se m'zing mbuov, mangc maiv duqv go, yaac la'kuqv ninh zinh ndaangc zoux nyei zuiz duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Zuangx gorx-youz aah! Weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux, bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yietc liuz maiv ndortv. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc njoux Ziouv Yesu Giduc nyei guoqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Mbuo mangc gaax mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hnangv naaiv jaa hiuv duqv Tin-Hungh, hnangv naaiv jaa hnamv Tin-Hungh, yaac hnangv naaiv jaa hlo, jaa wuov joux waac naaic yiem mbuo hoqc nyei naaic ih hnoi hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Jaaix jiex nyei zingh nyeic yie mbuo duqv se Yesu Giduc zungv bun yie mbuo mi'aqv. Yesu Giduc benx jaaix jiex zingh nyeic, jaaix jiex nyei doz, jaaix jiex nyei kuv fienx. Tov Ziouv ceix en ceix baengh orn camv faaux yiem ziepc zuoqv sienx Ziouv nyei mienh nyei maengc. Yie mbuo za'gengh laengz zingh meih ceix nyungc-nyungc longx nyei fuqv bun yie mbuo. Yie mbuo gengh mv caa haaix nyungc. Tov Ziouv tengx yie mbuo haih jaa zoux kuv sic yiem yie mbuo nyei maengc, jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa haih gunv duqv ganh, jaa haih maaih noic diev, jaa haih gan longx Tin-Hungh, jaa haih hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, yaac jaa haih hnamv Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc. Weic naaiv Zaangc Diex, yie daux gaux yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem naaiv da'nyeic Bide Sou orqc, yiem naaiv da'nyeic Bide mv buonv sou, Bide ninh donv taux sienx Yesu nyei mienh, yaac donv taux gorngv weic zuqc haaix nyungc da'yietv Bide buonv sou mbuo hoqc taux ninh gorngv mbuox mbuo sienx Yesu mienh, mv lauh mbuo zuqc buangh zuqc domh sic hnangv douz buov mbuo nor. Weic zuqc mbuo haih buangh sic, Bide ninh cau fiem ninh yaac nzauh taux orqc, ninh donv taux gorngv heuc mbuo zuqc simv jienv weic zuqc mienh buangh zuqc sic nyei ziangh hoc ninh mbuo hungh hec nyei zuqc njaaux jaav nyei leiz nduov ninh mbuo. Weic naaiv orqc, Bide ninh hiuv duqv gorngv orqc, ninh yaac cau fiem taux sienx Yesu nyei mienh. Ninh hiuv duqv gorngv mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc fih hnangv nyei, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic, dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, gauh hungh hec bun mbuo zuqc njaaux jaav leiz nyei mienh nduov mbuo. Yiem mbuo maengc naaic mbuo hnangv nor, zorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc baengc fai ni, buangh zuqc haaix nyungc sic fai orqc, mbuo haiz mv dauh mienh gorngv naaiv gorngv wuov, deix baav ninh mbuo gengh cau fiem nyei mv baac ninh mbuo cuotv ziex nyungc za'eix daaih, deix baav mv tengx mbuo, corc hoic mbuo. Se gorngv ninh mbuo muangx dorngc njaaux jaav leiz nyei mienh, ninh mbuo gengh zuqc jaa kouv, mv daaih gorngv zuqc hoic kouv hnangv, mv baac zuqc mv deix njaaux jaav leiz nyei njaaux nduov ninh mbuo kouv. Weic naaiv da'nyeic Bide mv buonv sou orqc, Bide oix sienx Yesu nyei mienh jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa hnamv Tin-Hungh, yaac jaa gan longx Tin-Hungh, jaa zoux kuv sic camv faaux yiem ninh mbuo nyei maengc. Bide oix sienx Yesu nyei mienh zoux cing-nzengc, zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi. Bide gorngv sienx Yesu mienh mbuo zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv mienv nyei hungh, Saadaan orqc, hnangv sienh nor mingh mingh daaih daaih lorz qangx ngaatc mbuo. Bide ninh hiuv duqv orqc, m'joux waac naaic ninh gorngv camv gorqv yiem mv buonv sou, hiuv duqv wuov joux waac camv nyei yiem mv buonv sou, hiuv duqv Tin-Hungh se mv zeiz gorngv m'nqorngv-famv, mv baac hiuv duqv ziangh ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Yesu nyei mienh mbuo zuqc hiuv zien leiz cingx daaih haih simv jienv jaav nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei cingx daaih haih sienx. Weic naaiv sienx Yesu mienh naaic mbuo mv zeiz gorngv mbuo, goiv gorngv mbuo sienx Yesu naaic hnangv orqc, mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx naaic mbuo haih sienx. Liuz mbuo zuqc simv jienv mv bun mbuo sienx zorpc mienv nyei jauv orqc. Zorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo zuqc sienx cing-nzengc nyei doz. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc muonc deix yietc yiemc yietc yiemc mangc jienv mingh. Oix bun mbuo mangc nqaengc nyei Bide hnangv nor mbenc mbuo nyei maengc. Bide ninh gorngv yiem da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic gorngv, Yie Bide zoux Yesu Giduc nyei bou yaac zoux ninh nyei gong-zoh. Yie fiev fienx bun kaux mbuo baengh fim nyei Tin-Hungh caux Njoux Ziouv Yesu Giduc duqv caux mbuo juangc dongh nyungc jaaix nyei doz sienx nyei mienh. Yie tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo jaa camv faaux, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo buatc taux Simon ninh se zoux Yiutai Mienh. Simon norm mbuox naaic Yiutai Mienh nyei mbuox. Mv baac Bide norm mbuox naaic Yesu tengx ninh cuotv daaih, cuotv mbuox daaih orqc, yiem Matv^tai Sou 16 zaang 18 yiemc, ninh se daaih heuc Simon Bide. Simon Bide ninh gorngv ninh zoux haaix nyungc orqc? Ninh gorngv ninh zoux Yesu Giduc nyei bou yaac zoux gong-zoh. Mbuo buatc gong-zoh se ninh nyei hatc maaz, ninh fiev buonv sou ninh nyei hatc maaz. Ninh hnangv nor maaih hatc maaz mbuox mienh oix zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor ziangv, weic zuqc Tin-Hungh paaiv ninh dauh gong-zoh joux waac naaic. Tin-Hungh paaiv ninh lengc jeiv zoux Tin-Hungh nyei zorng-zengx. Ninh zoux gong-zoh naaic se benx ninh nyei hatc maaz. Tin-Hungh paaiv ninh zoux gong oc. Mv baac bou biux mengh gorngv, ninh biux mengh gorngv ninh zoux, Yesu zoux ninh nyei Ziouv. Ninh mbuoqc Yesu, ninh nyiemc ganh zoux faix yiem Yesu nyei nza'hmien. Ninh ganh ginv zoux Yesu nyei bou, Yesu ginv ninh zoux gong-zoh. Naaiv mbuo buatc nqaengc gorngv hnangv nor. Simon Bide ninh zieqv duqv gorngv ninh ginv zoux Yesu nyei bou, Yesu ginv ninh zoux gong-zoh. Weic naaiv yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc gorngv taux bou. Baulo, Tin-Hungh nyei bou. Yu^ndaa, Tin-Hungh nyei bou. Yaakopv, Tin-Hungh nyei bou. Mbuo buatc taux Ging-Sou mengh nyei, ninh gorngv Bide, ninh gorngv ninh fiev zeiv fienx bun taux kaux baengh fim nyei Tin-Hungh caux Njoux Ziouv Yesu Giduc, dongh sienx jaaix nyei doz nyei mienh. Yesu mienh naaic oc, Bide gorngv Yesu nyei mienh naaiv heuc sienx jaaix nyei doz nyei mienh. Ninh mbuo kaux baengh fim nyei Tin-Hungh caux Njoux Ziouv Yesu Giduc, mv baac juangc nyungc jaaix nyei doz sienx nyei mienh. Maaih mienh laaic gorngv Yesu naaic, sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo mv daan gorngv sienx baengh fim nyei Tin-Hungh, ninh mbuo maaih Njoux Ziouv Yesu Giduc hnangv, mv baac ninh mbuo sienx jaaix nyei doz, cing-nzengc nyei doz. Yiem naaiv seix zaangc nor, maiv maaih yietc nyungc, maiv maaih yietc buonv sou haih yienc mienh nyei maengc hnangv Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic, Tin-Hungh oc, douh douc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih. Mv daan gorngv haih njaaux mbuo, haih hemx mbuo, haih zorc mbuo, mv baac Ging-Sou gorngv kuv fienx naaic Tin-Hungh domh qaqv haih njoux yietc zungv zuiz-mienh. Kungx Tin-Hungh nyei waac haih njoux mbuo, kungx Tin-Hungh nyei waac haih yienc mbuo, haih zorc mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx naaic benx jaaix haic nyei doz. Yesu mienh se sienx jaaix nyei doz nyei mienh. Ih zanc mbuo sienx caux gong-zoh mbuo sienx naaic fih hnangv nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo sienx Yesu Giduc, mbuo sienx, mbuo nyei sienx fim naaic yiem Yesu, gong-zoh mbuo nyei sienx fim yaac yiem Yesu. Mbuo sienx Tin-Hungh Singx Dorn oc, mbuo sienx Njoux Ziouv Yesu, ninh daaih njoux mbuo yiem zuiz, yiem mienv nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo zuqc hnangv nor sienx. Yiem gong-zoh ziangh hoc ninh mbuo zuqc sienx Yesu cingx duqv njoux. Ih zanc mbuo yaac sienx Yesu cingx daaih duqv njoux. Ninh cingx daaih gorngv mbuo juangc, mbuo juangc dongh nyungc jaaix nyei doz sienx. Mv zeiz gorngv zinh ndaangc ninh mbuo sienx nyei doz ganh nyungc, ih zanc mbuo sienx doz ganh nyungc, mv zeiz oc. Doix-doix fingx-fingx mienh ninh mbuo zuqc sienx Yesu Giduc cingx duqv njoux. Bide nyei daux gaux ninh hnangv nor daux gaux oc. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv ninh tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun sienx Yesu nyei mienh jaa camv faaux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo yaac haih duqv en, haih duqv baengh orn camv faaux nyei. En se Tin-Hungh bun dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei njoux en hnangv nor. Mbuo mv zic duqv duqv njoux, mv baac Tin-Hungh njoux mbuo, mbuo mienh nyei waac heuc en. En naaic hnangv nor, mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun mbuo zic duqv duqv dongh mbuo mv horpc zuqc duqv nyei. Mbuo horpc zuqc duqv deic nyuoqc, mv baac Tin-Hungh mv bun mbuo duqv oc, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mv baac weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Yesu, dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc oc. Hnangv da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 21 yiemc, Tidatc Sou da'faam zaang da'hmz yiemc, mbuo duqv baengh orn weic mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Ninh gorngv hnangv naaic, ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun mbuo jaa camv faaux. Mbuo haih duqv baengh orn, mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa duqv Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun mbuo, hnangv Lomaa Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc, Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc, da'cietv yiemc. Ziouv nyei en caux baengh orn naaic jaa camv faaux yiem mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor, nyungc zeiv oc, se gorngv oc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, deix baav sic naaic mv yienc oc. Mbuo daux gaux, mbuo jouh Tin-Hungh liuz, sic mv yienc baac mbuo doqc Ging-Sou, mbuo muangx mienh njaaux Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo mv dungx guaax hnyouv, mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, mv dungx taux nzauh taux njang hnoi nyei sic. Nzauh naaic mv haih borqv duqv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh liuz, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh oc, mbuo jaa maaih baengh orn. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo buangh zuqc sic, mbuo jaa hnamv sic jaa hlo oc, weic zuqc mbuo buatc mbuo Tin-Hungh faix haic, buatc mbuo nyei sic hlo haic. Hnangv nor nor mbuo jaa nzauh mi'aqv. Mv baac Ziouv nyei en caux baengh orn naaic jaa camv faaux yiem mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo jaa hiuv duqv ninh, tong taux ninh nyei waac. Weic naaiv sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc hnoi-hnoi muangx Ziouv nyei waac. Mv haih doqc wuov deix, haih doqc wuov deix hnoi-hnoi zuqc doqc Ziouv nyei waac. M'dangv mbuo nyanc hnaangx nor, weic zuqc mbuo nyanc yungz sin oc, mv baac mbuo zuqc nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou. Ging-Sou ninh gorngv hnangv, Bide ninh gorngv hnangv coqv cuotv seix nyei gu'nguaaz oc, oix hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx, mbuo zuqc hopv Tin-Hungh nyei waac, zuqc nyanc Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo lingh wuonh. Naaiv mengh nyei hnangv nor, da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc gorngv, Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo yiem naaiv seix zaangc weic gan longx Tin-Hungh qiemx longc nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo. Mbuo hnangv naaiv nor duqv weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh. Mbuo jangx jienv joux waac hiuv duqv ninh. Hiuv duqv naaic mv zeiz hiuv taux. Mv zeiz yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei lorqc, mv zeiz oc. Hiuv duqv mbuo caux ninh maaih jiu tong, hiuv duqv mbuo sienx ninh, hiuv duqv mbuo gan ninh, hiuv duqv mbuo muangx ninh, hiuv duqv mbuo mbuoqc ninh, dongh nyungc hiuv, dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc caux ninh longx nyei yietc zungv wuov dauh. Yesu mienh nyei maengc jiez gorn yiem mbuo sienx Yesu, yiem mbuo zipv Yesu, yiem mbuo kaux Yesu, yiem mbuo ginv gan Yesu wuov zanc, mbuo nyei maengc jiez gorn hnangv nor, mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc bun mbuo haih gan longx Tin-Hungh. Mbuo yiem seix zaangc qiemx longc nyei nyungc-nyungc. Corc mbuo mienh doqc nyei Ging-Sou nor ninh gorngv, Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo yiem seix zaangc weic gan longx Tin-Hungh qiemx longc nyei nyungc-nyungc. Qiemx longc nyungc-nyungc naaic mv zeiz gorngv ga'naaiv oc. Qiemx longc hnangv haaix nor gan longx Tin-Hungh oc. Yiem Ko^lo^si Sou da'nyeic zaang da'ziepc yiemc, Bide ninh gorngv, meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc nyungc-nyungc maaih nzoih. Maaih nzoih, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo haaix nor haih gan longx Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh liuc leiz nyungc-nyungc bun mbuo haih gan longx ninh, haih zoux cing-nzengc, weic zuqc ninh se cing-nzengc. Tin-Hungh bun qaqv mbuo haih ziangh caux zoux cing-nzengc, haih zoux duqv horpc ninh hnyouv eix leiz naaic hnangv nor. Kuv fienx nyei domh qaqv, qaqv naaic se njoux mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem zuiz cuotv daaih yaac bun mbuo guangc nqoi zuiz, simv nqoi zuiz, zuiz mv haih guoqv zuqc mbuo oc. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Kuv fienx ninh nyungc-nyungc hnangv nor zoux naaic hnangv nor. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo hiuv Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh joux waac naaic jienv gorngv, Yo^han Sou 17 zaang da'faam yiemc gorngv, yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv. Se ninh mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Naaiv eix leiz nor, mbuo jaa hiuv duqv Ziouv, mbuo jaa haih zuangv Ziouv, jaa haih zuotc Ziouv, jaa haih zoux horpc ninh nyei hnyouv. Sorng mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo buatc maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv kangv hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv naaic sienx duqv horpc Tin-Hungh, mbuo hnangv naaic hiuv duqv dongh mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo hnangv naaic sienx. Maaih mienh mbuo haih sienx dongh ninh mbuo mv hiuv nyei. Zinh ndaangc zaangc zienh nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv hiuv duqv mbuo zaangc nyei nyungc. M'daaih sueih bieqc mienh zoux mbuo daaih gorngv mbuo zaangc naaic hnangv. Wuov zuqc hnoi nor mbuo maaih sic mbuo guaix dongh mbuo zaangc nyei zienh. Mv baac mv zeiz Tin-Hungh oc. Tin-Hungh naaic mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei. Bide gorngv oc, Tin-Hungh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc. Naaiv yiem da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc, Tin-Hungh heuc mbuo ziex nyungc nyei. Bide ninh gorngv Tin-Hungh heuc mbuo yiem hmuangx bieqc njang. Yiem da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc, Tin-Hungh heuc mbuo caux ninh siouc kouv. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 21 yiemc. Tin-Hungh heuc mbuo oc, mv daan hnangv ninh gorngv heuc mbuo yiem mbuo nyei maengc, heuc mbuo zoux nyungc-nyungc horpc Tin-Hungh nyei za'eix, heuc, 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 ninh heuc mbuo. Bide ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Tin-Hungh heuc mbuo caux ninh juangc ninh nyei njang-laangc, longc ninh nyei yietc zungv, gan longx ninh caux longx nyei yietc zungv wuov dauh. Yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo buatc taux ninh gorngv nyei eix leiz naaic, corc mbuo mangc da'feix yiemc nor. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang da'feix gorngv, hnangv naaiv, ninh laengz hlo haic, jaaix haic nyei waac bun mbuo. Meih mbuo ziouc haih kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Mbuo buatc juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx caux ninh juangc maengc ziangh. Daaih doz deix waac camv gorngv mbuo yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic nyei sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo nyei Tin-Hungh, Ziouv Yesu naaic, ninh mv daan bun mbuo nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei, qiemx zuqc nyei, bun mbuo haih gan longx Tin-Hungh. Ninh mv zeiz gorngv bun Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux mbuo haaix nor gan longx Tin-Hungh hnangv. Ninh laengz hlo haic, jaaix haic nyei waac bun mbuo. Ziouv laengz nyei waac fai gorngv bun mbuo ninh laengz nyei waac yiem Ging-Sou naaic, bun mbuo kaux ninh nyei waac duqv juangc ninh nyei fiem-fingx. Zorqv mbuo mienh waac gorngv naaiv nor, yie ganh doqc mienh nzaangc nor mv nangc mengh baeqc oc. Mv baac ninh gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo kaux Ziouv nyei waac, weic Ziouv gengh hlo haic. Ninh laengz nyei waac yiem Ging-Sou, bun mbuo ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun mbuo duqv longx haic nyei yiem mbuo nyei maengc. Ninh laengz hlo haic, jaaix haic nyei bun mbuo yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo haih juangc ninh nyei fiem-fingx naaic hnangv nor nyei. Mbuo mienh nyei waac gorngv juangc ninh nyei fiem, mbuo sienx Yesu mienh hnangv naaiv juangc Yesu fiem-fingx oc. Tin-Hungh nyei fiem-fingx juoqc setv biux mengh nyei ninh nyei waac. Mbuo haih ei jienv ninh nyei waac zoux. Weic zuqc Ziouv se hlo haic, ninh laengz nyei waac se hlo haic, bun ei ninh nyei mienh gengh duqv longx haic yiem ninh mbuo nyei maengc. Ziouv nyei waac naaic hlo haic nor, Ging-Sou ninh gorngv oc, dongh zuiz-mienh sienx Ziouv Yesu wuov zanc, Singx Lingh longc Ziouv nyei waac bun ninh mbuo fingv jiez daaih. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor nyei, mbuo zuiz-mienh duqv fingv jiez daaih, duqv Ziouv nyei fiem-fingx, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic. Zien sienx Yesu mienh, se gorngv cing-nzengc nyei Tin-Hungh njoux mbuo daaih, mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux cing-nzengc, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc. Cing-nzengc se simv nqoi zuiz yiem mbuo nyei maengc, liuz daaih mingh nitv fatv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc fiem-fingx naaic, maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc fiem-fingx, duqv Ziouv nyei fiem-fingx, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic. Mbuo hnangv naaiv duqv Ziouv nyei fiem-fingx oc. Maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx ziouc zoux ei Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc fiem-fingx biux mengh taux mienh hanc nyei. Naaiv mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx nor, Tin-Hungh heuc mbuo oix nyei haaix nyungc, mbuo oix wuov nyungc. Tin-Hungh heuc mbuo mv duqv oix nyungc, mbuo yaac mv oix nyungc. Hnangv naaic, se gorngv mbuo mangc taux mbuo baamh mienh nyei hanc, mbuo buatc cing gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx fai mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Fiem-fingx yaac biux mengh yiem mienh zoux nyei sic. Mbuo buatc taux mbuo zoux nyei sic naaic bun cing gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx fai mv maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Mbuo zuotc Yesu nyei nyungc fai mbuo mv zuotc Yesu nyei nyungc zoux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei mbuo oc, fiem-fingx yaac biux mengh. Mv daaih gorngv yiem mbuo zoux nyei sic hnangv, fiem-fingx yaac biux mengh yiem mbuo yiem nyei dorngx. Yiem mbuo yiem nyei dorngx naaic jienv gorqv. Maaih deix mienh gorngv sienx Yesu naaic, haaix ndau daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh sienx, mbuo haiz jiex nyungc mienh nyei oc. Mv baac mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz hnangv nor nyei. Maaih ziex setv ziex nzangh nyei, maaih mienh camv gorngv ninh mv sienx Ging-Sou daaih Yesu. Maaih deix mienh gorngv ninh sienx Yesu, ninh mbuo mv ei Ging-Sou nyei waac. Maaih deix mienh ninh gorngv ninh mbuo sienx Ging-Sou oc, hnangv Yesu gorngv nor, mbuo buatc taux maaih camv nyei ninh mbuo zoux nyei sic, Ging-Sou gorngv dongh ninh mbuo mv haih duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Hnangv naaic mbuo mv haih gorngv mingh haaix dauh duqv nyei. Mbuo yiem nyei dorngx naaic gengh jienv gorx weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo yiem nyei dorngx hnangv nyungc zeiv oc. Hnangv mbopv naaic ninh mbuo yiem ndiangx oc. Hnangv mbiauz naaic ninh mbuo yiem wuom. Yietc nyungc naaic ninh mbuo yiem yietc nyungc dorngx oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo yiem nyei dorngx jienv gorx. Weic naaiv mbuo se gorngv mbuo nyei jiu-baang mbuo mingh lorz dorngx naaic, mbuo mv zeiz gorngv haaix ndau dorngx koi daaih mbuo mingh longc nyei. Haaix norm dorngx maaih dorngx mbuo yiem nyei, mv zeiz oc. Mbuo hiuv duqv naaic, se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh naaic, mbuo zuqc yiem dorngx dongh caux mbuo sienx fih hnangv nyei, dongh sienx doix-diuc Ging-Sou nyei dorngx. Mbuo mv haih gorngv mv norm dorngx naaiv ninh mbuo zungv mv sienx Ging-Sou, ninh mbuo zoux doix-dekc Ging-Sou dorngx, mbuo haih mingh yiem wuov naaic, mbuo mv haih. Naaic jienv gorngv mbuo Tin-Hungh nyei fiem-fingx naaic biux mengh oc, mbuo buatc taux mv daan gorngv yiem oc mbuo hanc nyei, mbuo oix nyei, mv daan gorngv biux mengh yiem oc mbuo nyei, yiem nyei dorngx hnangv, mv baac fih hnangv nyei oc, Tin-Hungh fiem-fingx yaac biux mengh yiem mbuo caux nyei. Mbuo caux naaic jienv gorx yietc guanh yietc guanh. Hnangv mbuo buatc nor, yietc nyungc norqc caux yietc nyungc norqc, yietc nyungc saeng-kuv caux yietc nyungc saeng-kuv. Mbuo buatc maaih ninh mbuo nyei caux nyei. Mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, mbuo yaac zuqc simv jauv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh gorngv maaih ziex norm dorngx heuc mbuo simv nyei jauv weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Naaiv mbuo mangc taux maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx nyei mienh, maiv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx nyei mienh maaih hnyouv zoux cing-nzengc hnangv Tin-Hungh cing-nzengc. Hnangv Da'yietv Bide Sou da'1 zaang 16 yiemc, mbuo nyei fiem-fingx oix zuqc zuangv mbuo nyei Ziouv Zaangc Diex. Mbuo oix zuqc yiem nyei dorngx Mbuo caux nyei mienh, mbuo nyei hnyouv hanc nyei, oix nyei, oix zuqc dongh Tin-Hungh oix nyei. Duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx nyei mienh oix zuqc bun Ziouv nyei waac zanc-zanc yungz, zanc-zanc fioux, zanc-zanc nzaaux, zanc-zanc dorh, zanc-zanc mv bun baamh gen nyei ziex nyungc nyei daaih guoqv zuqc, waaic nyei sic guoqv zuqc. Ging-Sou ninh gorngv, hnangv Baulo mbuox Lomaa Zingh, yiem Lomaa Sou 13 zaang 14 gorngv, meih mbuo oix zuqc longc Ziouv Yesu Giduc zoux nyei, zoux meih mbuo nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc, yaac maiv dungx ziux ganh nyei hnyouv zoux haaix nyungc zuiz. Maiv dungx ziux ganh nyei hnyouv zoux haaix nyungc zuiz. Maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx nyei mienh naaic, ninh mbuo mv zeiz ziux ninh mbuo hnyouv hanc zoux nyei. Ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh oix nyei. Naaiv jienv nyei mbuo buatc, weic naaiv cuotv mbuo buatc taux sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh daaih gorngv mengh nyei oc, mingh tin-dorngh nyei jauv naaic hepc nyei, aqc duqv yangh nyei, lorz buatc nyei mienh gengh zoqc nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv sienx Tin-Hungh mienh oc, taux dorngx naaic gengh maaih orn-lorqc nyei dorngx, tin-dorngh naaic. Mv baac dongh mienh camv yangh nyei jauv, jangv nyei jauv, hungh hec nyei jauv, mienh camv oix mingh nyei jauv, mingh taux dorngx deic nyuoqc gengh kouv haic. Bungx sing bungx qiex nyei diev kouv. Mbuo buatc taux naaic ninh gorngv taux naaiv yiem naaiv da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc da'cietv yiemc gorngv, weic naaiv, weic haaix nyungc? Weic dongh jangx mbuo hoqc taux naaiv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv, mv zeiz longc deix, longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Jaa hiuv duqv Tin-Hungh oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh yaac zuqc jaa sienx, jaa hnamv sienx Yesu gorx-youz. Hnamv sienx Yesu gorx-youz oix zuqc jaa hnamv oc. Mbuo mienh waac gorngv jaa hnamv zuangx mienh, mv baac Janx nyei Ging-Sou gorngv jaa hnamv. Weic mbuo sienx Yesu Giduc, mbuo duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo maaih ninh nyei fiem-fingx. Mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun mbuo sienx fim jaa zoux kuv sic. Mbuo hnangv naaiv duqv gorngv mbuo sienx Yesu. Mv yiemc Ging-Sou ninh porv mengh dongh naaiv oc. Mbuo sienx Yesu mienh oc, yiem mbuo maengc mbuo zuqc jaa zoux kuv sic. Kuv sic naaic haaix nyungc oc? Kuv sic zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Kuv sic joux waac naaic, yiem Janx-Gikc nyei waac naaic hnangv nor oc. Nzuqc naaic, ninh nyei gong naaic, mv gunv gorngv mbuo haqv fai mbuo gaatv orv fai oc, nzuqc nyei gong naaic gaatv orv fai haqv orv. Mv baac nzuqc naaic ninh oix zuqc laic nyei. Se gorngv nzuqc laic nor ninh haih hnangv nor gaatv, ninh hnangv nor zoux oc. Se gorngv nzuqc laic mbuo gaatv orv mv aqc nor, mv zuqc longc qaqv nor gaatv ziangx nor, m'zung nzuqc naaic ninh zoux nyei gong naaic oc, ninh zoux nyei gong naaic horpc zuqc ninh zoux nyei. Naaic benx kuv sic. Janx-Gikc nyei waac eix leiz hnangv nor, m'zung nzuqc zoux kuv sic weic zuqc ninh gaatv deix orv ei jienv ninh nyei mouz deic gaatv. Meih mbuo sienx Yesu nyei mienh fih hnangv nyei oc. Mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo zoux kuv sic nor, mbuo zuqc zoux dongh Tin-Hungh ei jienv Tin-Hungh zeix mbuo daaih zoux nyei mouz deic. Hnangv nor nor mbuo zoux kuv sic. Hnangv nor nor mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei mouz deic bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo ei jienv Tin-Hungh zoux nyei mouz deic, wuov nzunc hnoi nor mbuo benx zoux kuv sic nyei mienh. Mbuo zuqc longc nzengc hnyouv bun mbuo sienx nyei fim jaa zoux kuv sic. Siang-yungz jiex nyei mienh nyei mbiuv naaic dongh naaiv oc. Mbuo hnangv duqv gorngv mbuo sienx Yesu, zinh ndaangc mbuo mv zoux kuv sic, mbuo mv zoux ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv ziangh ei Tin-Hungh zeix mbuo nyei mouz deic, mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, zuqc zoux ei baamh gen, guei baamh gen, ei mienv nyei hungh zoux. Mv baac ih zanc mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv bun cing gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mbiuv, weic zuqc Tin-Hungh ceix mbuo, ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo haih ziangh weic ninh. Sienx ninh nyei mienh oc, Ging-Sou gorngv sienx ninh mienh oix zuqc maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei leiz ziangh. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, maaih hnyouv, maaih hnyouv ngorc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv sienx liuz Yesu ziouc haih zoux kuv sic, mv zeiz automatic. Yesu mienh naaic ninh mbuo zuqc ginv zoux kuv sic. Mv zeiz gorngv sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh ziouc hiuv duqv Ging-Sou. Sienx liuz Tin-Hungh mienh oix zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc muangx Ging-Sou, oix zuqc ei Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Weic Ziouv nyei waac heuc mbuo zoux nyei mbuo zoux, bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac dorh mbuo zoux ei jienv Ziouv nyei waac. Naaiv se zoux kuv sic nyei eix leiz dongh naaiv aqv. Zoux kuv sic naaic mbuo bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac dorh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou zoux. Naaiv zoux kuv sic nyei eix leiz. Bide gorngv taux siec nyungc. Siec nyungc oc, Yesu nyei mienh oix zuqc jaa. Siec nyungc mbuo zuqc jaa oc, weic bun mbuo caux Yesu Giduc juangc fiem-fingx, juangc maengc ziangh nyei mienh. Se gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo sienx Yesu mienh, juangc fiem-fingx nyei mienh, mv deix siec nyungc mbuo zuqc jaa. Jaa zoux kuv sic, jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuo jaa zoux kuv sic, jaa hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Maaih eix leiz gorngv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, haih dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, haih dorh Tin-Hungh waac daaih ei jienv zoux. Hnangv nor mbuo buatc Yesu zuqc seix. Yesu gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Mbuo zuqc seix nor, mbuo haih gorngv, mv joux waac, mv yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo haih sienx naaic nyei fai? Mbuo zuqc hoic, zuqc kouv naanc yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih dorh Ging-Sou nyei waac daaih jangx jienv gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv heuc mbuo mv dungx nzauh taux seix zaangc nyei jauv, mangc gaax lomc zaangc nyei ndorqc ndaix lungh, mingh mingh daaih daaih mv zuqc zuangx mv zuqc siou, Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo nyei, mbuo mv zeiz gauh jaaix jiex Tin-Hungh mv deix nor. Mbuo mv jangx taux naaic nyei fai orqc? Fai mbuo haih dorh mv deix Tin-Hungh nyei waac? Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei, jaa zoux kuv sic, jaa hiuv Tin-Hungh naaic eix leiz naaic, hiuv Tin-Hungh nyei waac, haih dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yiem mbuo nyei maengc ziangh jienv, jaa haih gunv duqv ganh. Zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zoux kuv sic nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc gunv duqv ganh oc. Gunv duqv ganh naaic maaih eix leiz gorngv haih simv baamh gen yuoqc nyei jauv. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv haih gunv duqv ganh oc, ninh mbuo mv haih simv baamh gen yuoqc nyei jauv. Mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc mienh mv haih gunv ganh nyei mienh. Mv gunv ganh nyei mienh oc, mbuo buatc taux hnangv Ging-Sou gorngv zaih dangh nziouv zanc dorh ninh mbuo mingh zuqc daic. Mv baac mbuo buatc taux ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc haih gunv duqv ganh. Gunv duqv ganh taux haaix nyungc mbuo hanc nyei, haaix nyungc mbuo oix nyei, mv baac mbuo zuqc ei Tin-Hungh. Jaa maaih noic diev, maaih noic diev maaih eix leiz gorngv diev duqv dongh mbuo buangh kouv naanc nyei ziangh hoc, zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc. Zorqv mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx nyei mienh aah, mbuo maaih noic diev nyei. Mbuo buatc lorqc maaih ziex dauh mienh mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic. Mbuo buatc ninh mbuo maaih noic diev gorx weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Mv daan hnangv, jaa gan longx Tin-Hungh, jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, jaa hnamv zuangx mienh. Yesu mienh zuangv Tin-Hungh. Mbuo zuqc zuangv, mbuo yaac zuotc Tin-Hungh hnamv orqc. Weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo gorngv, zorqv mbuo gorngv mbuo hnamv, Ging-Sou gorngv hnamv a'hneiv waaic sic. Mv zeiz gorngv hnamv gorx waaic sic mbuo a'hneiv orqc. Yiem mbuo nyei hmuangv doic naaic maaih ziex nzunc hnangv mbuo nyei fu'jueiv orqc. Mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo jangx jienv orqc, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Mv baac mbuo mv haih a'hneiv dongh mbuo zoux nyei sic, zoux nyei waaic sic. Nyei hmuangv doic hnangv nor, nyei dorn nyei sieqv mbuo maaih ziex nzunc. Yie hnamv gorngv ninh mbuo zoux nyei fu'jueiv, mv baac yie mv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic. Mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou ninh gorngv nyei mengh nyei mbuox mbuo, mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx nyei mienh. Mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc hnamv zuangx mienh, hnamv mbuo nyei gorx-youz, mv baac mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Weic zuqc Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc taux 35 gorngv, hnamv se biuv gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Hnamv naaic mv zeiz hungh hec orqc. Hnamv naaic benx ginv. Sienx fim se hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, cingx daaih orqc haih zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc. Zoux kuv sic hnangv yie gorngv nor, hnangv nzuqc laic nyei gaatv orv. Nzuqc laic gaatv orv nor, nqaatv duqv horpc aqv. Naaic ninh gengh zoux nzuqc nyei gong. Yesu mienh mbuo zuqc zoux kuv sic bun Tin-Hungh orqc nyei mbuox duqv njang-laangc, bun mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei mouz deic. Naaiv se mbuo zoux kuv sic. Ging-Sou ninh gorngv zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Taux ziangh hoc mbuo ziouc duqv siou-sengh. Maaih mienh zoux kuv sic, mienh mv zieqv duqv, mienh mv buatc, ninh mbuo namx hnyouv mi'aqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, yietc zaanv wuom weic Yesu nyei mbuox bun taux mienh, Tin-Hungh zungv la'kuqv mbuo zoux nyei zingh nyeic. Mienh mv buatc, mv baac Tin-Hungh zingh zanc-zanc mangc jienv nyei. Weic naaiv ninh gorngv heuc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gengh oix zuqc zoux kuv sic. Zoux kuv sic yaac mv dungx namx hnyouv. Yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih ziex nyungc haih bun mbuo namx hnyouv nyei. Mv baac sienx Yesu mienh orqc, mbuo mv zeiz zoux weic mienh, mbuo zoux weic Tin-Hungh. Weic naaic bun mbuo mv dungx namx hnyouv. Yiem wuov da'betv yiemc taux da'juov yiemc ninh gorngv, se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic yaac jaa maaih camv jienv faaux, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic, maaih lamh longc yaac gauh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Jangx jienv hiuv oc, hiuv duqv Tin-Hungh, haih zoux weic Tin-Hungh. Mv baac haaix dauh maiv maaih naaiv deix zoux longx nyei sic nor, wuov dauh m'zing mbuov, mangc maiv buatc duqv go, yaac la'kuqv ninh zinh ndaangc zoux nyei zuiz duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Bide gorngv naaiv jienv gorqv, mv deix i yiemc Ging-Sou nor mbuo mangc taux i setv mienh. Bide gorngv nyei, ninh gorngv oc, oix zuqc maaih zoux longx nyei sic camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc maaih zoux longx nyei kuv sic camv faaux. Maaih eix leiz gorngv zoux kuv sic naaic, bun Singx Lingh dorh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou daaih bun mbuo nyei maengc ei jienv Ging-Sou camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv maaih yaac jaa zoux jienv mingh, ziouc jaa maaih banh zeic gauh haih hiuv duqv Ziouv, gauh haih ei Ziouv. Naaiv eix leiz hnangv nor, haaix nyungc baac yiem mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo zoux guenx mingh nor, mbuo jaa zoux jienv mingh, mbuo haih hec jaa zoux jienv mingh. Hnangv sorngx qaqv nor, se gorngv mbuo jiez gorn zoux sorngx qaqv, mbuo zoux jienv mingh, hungh hec bun mbuo zoux jienv mingh. Mbuo mv jiez gorn nor, mbuo haiz lueic gorngv mv oix zoux, hnangv mbuo buoqc zaangc nor. Se gorngv mbuo jienh buoqc zaangc nor, mbuo jienh buoqc zaangc nyei mienh nor, mbuo mangc mv duqv taux buoqc zaangc nyei hnoi, mbuo oix juangc jienv buoqc zaangc aqv. Mv baac lueic nyei mienh nor, mbuo mangc duqv gorngv nqaeqv hnoi, nqaeqv hnoi. Hnangv gorngv nor, maaih mienh, maaih deix mienh gorngv jiez sin daaih mangc gaax nziaaux buonc mingh haaix bung. Buonc zuqc zaaix bung nor, yie mv mingh buoqc zaangc ih hnoi. Mv baac mv buatc nziaaux dongz nor, mv buatc ndiangx dongz nor, yie mingh nor. Maaih deix mienh hnangv nor yiem ninh mbuo maengc. Mv baac Ging-Sou ninh mv njaaux taux zien sienx Yesu mienh hnangv nor zoux. Zien sienx Yesu ninh gorngv jienv mengh ninh gorngv, se gorngv maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo maaih hnyouv zoux ei Ziouv nyei waac, zuqc jaa zoux, jaa gauh maaih hnyouv jaa zoux jienv mingh, yaac jaa gauh hungh hec zoux jienv mingh. Hnangv yie gorngv, zorqv mbuo mv buatc yie buoqc zaangc, mv gunv yie haaix ndau baac maaih nyungc domh sic cuotv daaih yiem yie nyei maengc. Weic zuqc cuotv liuz maaih domh sic nyei maengc, buatc yie ndie-sai biauv daic fai gengh maaih norm dorngx daaih dongh gengh dangv jienv dongh bun yie mv haih mingh buoqc zaangc naaic, mv gunv mingh haaix ndau baac, mv deix ziex hnyangx jiex daaih nor, yie zoux guenx mingh daaih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei. Mv gunv maaih muoz-doic cien-ceqv daaih nziaauc yie biauv fai haaix nyungc baac, ninh mbuo hiuv duqv buoqc zaangc nyei hnoi, ninh mbuo daaih taux yie biauv caux jienv yie buoqc zaangc fai taux ndaangc hnoi ninh mbuo zuqc nzuonx aqv. Yie mbuo mv gorngv, yie mbuo sienx Ziouv mienh mv baac yie mbuo sueih mbuo liuz, yie mbuo guangc Tin-Hungh liuz bun mbuo gauh jienv. Yie mbuo mv hnangv nor. Weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zuqc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux naaiv gengh jienv gorngv mv daan zoux kuv sic hnangv naaic, yiem pou-tong nyei sic, se gorngv mbuo jaa zoux haaix nyungc, jaa zoux douc, jaa guenx, jaa hungh hec mbuo zoux, mbuo dorh haaix nyungc uix mbuo nyei sin, uix mbuo nyei hnyouv, uix mbuo nyei lingh wuonh, jaa uix sin, jaa uix hnyouv, jaa uix lingh wuonh, jaa oix wuov nyungc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Yie maaih caamx yie guangc mingh mv hopv wuom-gaam, duqv camv hnyangx nyei mv hopv oc. Liuz mingh taux ndau baac mienh gorngv, meih nyungc mv hopv kungx hopv wuom hnangv. Naaiv deic-bung maaih wuom naaiv camv, nyungc mv hopv kungx hopv wuom hnangv. Liuz mv lauh ninh mbuo maaiz nyungc daaih mv zeiz wuom-gaam, ninh gorngv mv junc mienh bun meih hopv nor, hopv ndongh liuz haiz kuv nyei. Mv lauh nor meih sin aengx ngorc ndongh aqv. Zoux douc nor mienh gorngv, o, naaiv nyungc wuom-jieqv naaiv hopv maah, naaiv zungv haaix ziangh zungv haih yuoqc duqv mbuo nor. Mbuo gengh haiz ngaengc jienv, haiz ngaengc mv baac mv haih ngaengc mv duqv aqv. Zoux gorngv mbuo mv hopv wuom-jieqv mv baac mbuo hopv biouv-wuom aqv nor, mbuo suiv jienv mingh deix aqv, fatv deix fatv deix, mbuo nyei sin hnangv nor yuoqc deix aqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo oc, zien sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hnangv Yo^han gorngv nor, 1 Yo^han Sou 2 zaang 6 yiemc ninh gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu mienh, Yesu hnangv nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Sienx Yesu mienh zuotc Yesu nyei nyungc. Se daaih gorngv heuc Yesu mienh, Yesu mienh nor mbuo naaic zuotc Yesu nyei nyungc. Mbuo jaa hiuv, jaa zuotc, jaa zuangv mbuo nyei Ziouv Yesu, jaa bun Singx Lingh gunv, jaa bun Singx Lingh dorh mbuo, Ziouv nyei waac daaih dorh mbuo, mbuo ziouc jaa maaih banh zeic ei Ziouv nyei za'eix zoux. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo ziouc maaih banh zeic, maiv lamh longc, yaac gauh hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc. Naaiv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo yiem naaiv nyei mienh mbuo mv gaengh jiez gorn doqc Ging-Sou, yietc hnyangx doqc nzuonx, fai yietc hnyangx muangx nzuonx wuov deix oc, yie oix kuinx mbuo gengh oix zuqc jiez gorn. Weic zuqc sienx Yesu mienh mbuo zuqc bun Tin-Hungh waac yungz mbuo lingh wuonh. Se gorngv mbuo zoux guenx yietc nzunc mingh nor, yietc seix mienh mbuo zoux nzunc mingh nor, dieh hnyangx yie gorngv, o, yie zuqc zoux i nzunc aqv. Meih zoux i nzunc nor, dieh hnyangx yie gorngv yie zuqc zoux buo nzunc aqv. Meih muangx nzuonx, mv baac se gorngv meih yietc nzunc mv zoux yiem meih maengc nor, daaih mv guen taux meih. Mv baac meih zoux nzunc meih haiz hungh hec nyei, dieh nzunc meih aengx gauh hungh hec, weic zuqc meih maaih qaqv aengx maaih banh zeic ei Ziouv nyei za'eix zoux aqv. Mv baac meih yietc nzunc mv zoux nor hnangv nor, daaih hnangv mbuo sorngx qaqv nor. Sorng meih mv sorngx jiex qaqv, liemh zeih gorngv heuc meih mingh tiux oc, hnyouv haih mbokc daic meih nyei. Mv baac jiez gorn meih yangh jauv, zoux douc meih nyorng jienv deix meih tiux jienv dien mingh. Liuz nor dieh hnoi lauh deix meih gengh haih tiux gauh siepv deix. Dieh hnoi nor meih gengh tiux gauh lauh deix aqv. Mbuo zuqc hnangv nor zoux yiem mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Mv baac ninh gorngv, mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou da'9 yiemc ninh gorngv, mv baac haaix dauh maiv zoux longx fai zoux kuv sic, wuov dauh m'zing mbuov mangc mv duqv go. La'kuqv zinh ndaangc ninh zoux nyei zuiz duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Da'9 yiemc dau taux da'8 yiemc, da'8 yiemc naaic benx longx nyei sic. Se gorngv mbuo zoux kuv sic, mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo haih zoux jienv faaux jienv, mbuo maaih banh zeic aengx gan longx Tin-Hungh camv jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo mv zoux naaic, da'9 yiemc Ging-Sou naaiv oc, ninh gorngv, mv yiemc Ging-Sou dau taux da'8 yiemc ninh gorngv, ninh zieqv maiv duqv, ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Maaih leiz gorngv, mienh sienx Tin-Hungh mienh ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz naaic, ninh hnangv naaiv sienx Yesu. Sienx Yesu naaic da'yietv jiex nyungc mbuo zieqv duqv naaic Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Yesu nziaamv nzaaux mbuo, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Singx Lingh cingx daaih haih yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv benx da'yietv jiex nyungc mbuo zieqv duqv sienx Yesu mienh. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo mv zieqv duqv naaic, mbuo corc yiem zuiz, mbuo corc baamz zuiz naaic, mbuo hnangv naaiv gorngv mbuo duqv Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Ninh zieqv mv duqv, ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh guangc ninh zuiz. Ninh gorngv oix zuqc buatc, oix zuqc hiuv, oix zuqc zieqv duqv dongh Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih, bun ninh mbuo zoux kuv sic, zoux longx nyei sic, mv zeiz zoux zuiz. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic zoux kuv sic, mv zeiz zoux waaic sic. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic hnangv nor zoux kuv sic nyei mienh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, naaiv jienv gorngv bun mbuo maaih m'zing, bun mbuo m'zing mangc ninh, mv zeiz mangc zuiz. Bun mbuo maaih buoz weic fu-sux Tin-Hungh, mv zeiz weic zoux zuiz. Bun mbuo maaih nzuih oc weic ceng Tin-Hungh, mv zeiz weic gorngv waac-huv, mv zeiz gorngv ziex nyungc jaav nyei nduov mienh, mv zeiz weic gorngv waaic nyei sic. Mbuo buatc taux Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih m'normh bun mbuo muangx Tin-Hungh nyei doz. Mv zeiz muangx waac-huv, mv zeiz muangx waaic nyei sic, muangx nyauv nyei sic, muangx ziex nyungc hoic mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo jangx deix saah jiex gorngv wuov joux waac wuov, zoux kuv sic wuov. Kuv sic naaic, mbuo nyei m'zing, mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei m'normh, yietc zungv zoux ei jienv Tin-Hungh zeix mbuo nyei mouz deic. Naaiv benx zoux kuv sic dongh naaiv aqv. Mv baac se gorngv mbuo nyei nzuih, mbuo nyei m'zing, mbuo nyei m'normh, mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux zoux doix-dekc taux Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei, naaic se mv zeiz kuv sic, naaic benx waaic nyei sic. Ei Ging-Sou njaaux naaic hnangv nor oc. Wuov nzunc hnoi mbuo buatc mengh aqv. Mangc mv duqv, ninh gorngv mv deix mienh mangc mv duqv go yietc nyungc. Ninh gorngv mv deix mienh naaiv ninh m'zing mbuov mangc mv duqv go nor. Mangc mv duqv go se yietc nyungc, mv baac m'zing mbuov aengx yietc nyungc. Mv baac m'zing maengh mangc mv buatc aengx ganh nyungc. Maaih mienh mbuo zueiz jienv naaiv oc, mbuo nyei m'zing mv mbuov. Yie nor yie gengh zorqv gorx nyei muoz-ziux nor, mbuo zueiz jienv naaic yie gengh mangc mv buatc mbuo, buatc mienh maaih jienv, haaix jaax maaih jienv mbuo nyei mouc zueiz jienv naaic hnangv zien duqv hmien fangx. Dangh jienv muoz-ziux daaih mangc duqv buatc. Nyei m'zing yaac mangc mv duqv go, lungh muonz zanc niouv cie mangc mv buatc go yaac. Weic zuqc nyei m'zing naaic ninh wuov mangc duqv fatv nyei hnangv, mangc mv duqv go nyei m'zing oc, m'zing mbuov daaih hnangv nor. Mv baac yie gorngv mbuox mienh oc, yie naaiv oc, se gorngv dieh nyungc haaix nyungc baac, m'normh ndung yie haih diev duqv nyei, buoz mun yie diev duqv, zaux mun yie diev duqv nyei, mbietc senx duqv mueiz yie diev duqv nyei oc. Mv baac yietc nyungc yie hnamv daaih yie diev duqv nor, m'zing maengh nor. Yie mv oix jiex m'zing maengh, zorqv yie muangx mv haaix, mv baac yie mangc duqv buatc nor duqv aqv. Nyei hnyouv hnangv nor hnamv nyei, yie gorngv jiex naaic nyei. Maanc toix zoux mingh zoux daaih m'zing oc, m'zing ngaanh gu'nyuoz, m'zing mbiaengx mbaaix cuotv nziaamv daaih bun yie m'zing mangc mv buatc. Ziex laaic lauh nyei oc, ih zanc duqv hietc hlaax nyieqc, m'zing ngaanh gu'nyuoz corc maaih nziaamv nyei. Maaih nziaamv oc, loc mingh mingh daaih daaih, zorqv meih nzaaux hmien fai ni, meih ndoqv njiec seix fai ni nor, deix nziaamv aengx faaux gu'nguaaic m'zing ngaanh daaih aengx torngv jienv deix yie. Ninh gorngv nyei eix leiz oc, mv baac haaix dauh mv zoux kuv sic, mv zoux longx nyei sic, se m'zing mbuov nyei mienh, mangc mv duqv go nyei mienh. Mv daan gorngv m'zing mbuov hnangv, mv baac nzauh heix ninh mbuo lingh wuonh maengh gengh korv-lienh nyei. Se gorngv m'zing maengh nyei mienh nor, mbuo buatc, weic naaiv mbuo hnangv nor zoux, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc gengh tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei m'zing, bun mbuo haih mangc duqv buatc ninh. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv, tov bun yie, tov Ziouv bun yie oc, koi nqoi yie m'zing haih mangc duqv buatc Ziouv nor, mbuo hnangv nor gorngv wuov oc. Mv maaih haaix dauh gorngv gengh zien gorngv mbuo nyei m'zing mangc buatc doz, Tin-Hungh benx doz nor, mv zeiz lorqc. Mv baac maaih eix leiz gorngv koi mbuo nyei m'zing daaih mangc Ziouv nyei waac, Weic zuqc Ziouv biux mengh ninh ganh yiem ninh nyei waac. Maaih mienh maaih m'zing nyei mv baac ninh mbuo baaux nzung nyei gorngv, Tov bun yie nyei m'zing haih mangc buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo baaux mv baac ninh mbuo mv gaengh mangc Ziouv nyei waac, mv doqc taux Yesu yiem ziepc nzaangc jaax nyei jauv. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei m'zing bun mbuo haih mangc duqv buatc ninh, zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Mbuo nyei ziangh hoc gengh nangv jienv mingh. Lungh ndiev mienh camv yie qiemx zuqc buatc Ziouv. Yesu mienh mbuo zuqc zoux kuv sic bun m'zing mbuov mangc mv buatc nyei mienh, mangc mv duqv go nyei mienh haih mangc buatc Yesu. Mienh mv buatc Tin-Hungh mv baac ninh mbuo buatc Yesu mienh, dongh zuotc Yesu nyei nyungc zoux, ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv naaic Yesu mienh hnangv nor. Se gorngv mbuo yiem naaiv jiu-baang mienh oc, mbuo sienx Yesu mienh, hnangv Baulo gorngv taux Lomaa Zingh nor, mingh taux ndau yie mv zuqc gorngv taux Yesu jauv, weic zuqc ninh mbuo haiz taux gorngv mbuo hnangv nor sienx Yesu, weic zuqc mbuo hnangv nor ziangh weic Yesu. Mbuo ziangh nyei naaic jienv haic. Yesu mienh oix zuqc zoux kuv sic bun m'zing mbuov nyei mienh, mangc mv buatc nyei mienh, mangc mv duqv go nyei mienh haih buatc. Yesu mienh oc, mv dungx la'guaih huaax naaiv huaax wuov, lingh lingh king-king nyei, ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc nyei guaih yangh. Mbuo zuqc gengh mangc dingc Yesu yiem mbuo nyei maengc, oix zuqc yangh ei jienv Ging-Sou, yangh hlang nyei jauv, yangh cing-nzengc nyei jauv, yangh ziepc zuoqv nyei jauv gan longx Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh daaih mv hiuv duqv guaih lingh lingh king-king nyei mienh hnangv, mv zeiz oc. Mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz hnangv nor. Ei Ging-Sou mv daaih Yesu mv zeiz hnangv nor. Weic naaiv da'10 yiemc taux 11 yiemc gorngv, Zuangx gorx-youz aac, weic naaiv, weic haaix nyungc oc? Weic dorh jangx mbuo hoqc wuov deix waac wuov. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux, bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Mbuo za'gengh Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh nyei fai? Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yietc liuz maiv ndortv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, yietc liuz mv ndortv. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc mbuo Njoux Ziouv Yesu Giduc nyei guoqv tin-dorngh. Mbuo oix mingh tin-dorngh oc, mv yiemc Ging-Sou mbuox mbuo taux hnangv nor zoux. Mv deix i yiemc Ging-Sou mbuox mbuo oc, hnangv haaix nor benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Bide kuinx zipv fienv zeiv fienx nyei mienh, kuinx sienx Yesu mienh oix zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic, zoux longx nyei sic, bun cing ninh mbuo za'gengh sienx Yesu nyei mienh maaih mbiuv nyei aqv. Fai gorngv Tin-Hungh heuc ninh mbuo daaih nyei mienh, Tin-Hungh heuc ninh mbuo daaih, Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih zoux ninh nyei naamh nyouz. Mbuo maaih nduqc diuh maengc mv lauh oix jiex, kungx zoux weic Tin-Hungh mv ndortv hnangv. Se gorngv ih hnoi mbuo benx nqa'haav laai nyei hnoi, mbuo oix longc zoux haaix nyungc? Mbuo gengh hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh heuc mbuo, Tin-Hungh ginv mbuo nyei fai oc? Maaih mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv zieqv duqv naaiv, ninh mbuo mv hiuv duqv naaiv. Ging-Sou ninh gorngv tengx mbuo douc kuv fienx oc. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc haaix nyungc mbuo douc kuv fienx? Weic mbuo oix Tin-Hungh longc mbuo douc nyei kuv fienx heuc zuiz-mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh heuc ninh mbuo, Tin-Hungh ginv ninh mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Mienh naaic ninh mbuo yiem naaiv seix zaangc maaih deix mienh ninh gorngv maiv mienh hapv yie. Gengh maaih nyei oc. Corc ninh mbuo maiv maaih Tin-Hungh nor, mbuo gengh hnangv nor nyei. Mv baac corc mbuo maaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv haih gorngv gorngv mbuo maiv mienh hnamv mbuo, weic zuqc Tin-Hungh hnamv gorx lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Mbuo mv haih gorngv maiv mienh korv-lienh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh nyei domh korv-lienh bun mbuo, mbuo horpc zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac ninh mv bun mbuo ndortv deic nyuoqc, bun mbuo duqv mingh tin-dorngh naaic benx ninh nyei domh korv-lienh. Mbuo mv haih gorngv maiv mienh zoux longx bun mbuo, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, weic zuqc Tin-Hungh gengh longx gorx bun mbuo mv fungc aqv. Ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, mbuo douc kuv fienx nyei mouz deic hnangv nor, sienx Yesu mienh mbuo maaih leiz bieqc Njoux Ziouv Yesu Giduc nyei guoqv. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv tin-dorngh. Naaiv Yesu nyei guoqv naaic se benx tin-dorngh oc. Duqv Tin-Hungh heuc daaih, ginv daaih nyei mienh, jaa oix zuqc jorm hnyouv zoux longx nyei sic, zoux kuv sic, liuz bun Tin-Hungh fioux nzengc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz, nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih. Yangh hepc nyei jauv, mienh zoqc nyei yangh, mv diuh jauv nor mbuo mingh oc, taux dorngx dongh tin-dorngh nyei guoqv. Yie gorngv ziex nzunc gorngv, yangh mv diuh jauv nyei mienh gengh aqc nyei, zoqc nyei mienh yangh, mv baac taux dorngx naaic gengh longx jiex nyei, orn-lorqc jiex nyei dorngx. Yiem naaiv seix zaangc naaiv nzunc baav mbuo niouv cie nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo niouv cie kouv gorx, go gorx, yuoqv gorx mingh oc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv taux dorngx naaic gengh longx nyei dorngx, mbuo maaih mienh zuov jienv mbuo yiem wuov fai maaih mbuo nyei hnamv nyei mienh yiem wuov nor, mbuo gengh a'hneiv gorx mingh mv fungc aqv. Tin-dorngh yaac hnangv nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yiem tin-dorngh, Yiem naaiv seix zaangc mbuo buangh caamx baav nyei kouv naanc, mv haih beiv taux dongh yietc liuz njien-youh yiem wuov tin-dorngh hnangv Baulo gorngv nor. Hnangv naaiv zoux, Ging-Sou ninh gorngv oc, da'nyeic Bide Sou, hnangv haaix nor zoux? Ninh gorngv hnangv naaiv zoux, hnangv naaic Tin-Hungh, hnangv naaic hnangv haaix nor, hnangv naaic jaa zoux kuv sic, jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa gunv duqv ganh, jaa maaih noic diev, jaa gan longx Tin-Hungh, jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, jaa maaih hnamv. Hnangv naaiv zoux oc. Hnangv naaiv zoux duqv Tin-Hungh, duqv tin-dorngh nyei mienh naaic hnangv nor zoux. Ninh gorngv, da'yietv Ko^lin^to Sou da'faam zaang, ninh gorngv, mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz buov nzengc nor, wuov dauh zingh nyeic ndortv mi'aqv. Mv baac ganh aeqv, duqv njoux, mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor. Naaiv yie oix bun mbuo sienx Yesu mienh muangx longx naaiv oc. Duqv taux tin-dorngh nyei Yesu mienh, maiv zeiz laanh laanh mienh duqv zingh nyeic fih hnangv. Weic zuqc mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, maaih deix mienh oc, ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo ziangh nyei maengc naaiv seix zaangc ninh mbuo zoux nyei gong naaic, mv gunv gorngv ninh mbuo oc, ninh mbuo zoux nyei naaic ninh mbuo ndortv ninh mbuo zingh nyeic, ninh mbuo mv zoux nyungc weic Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo duqv mingh tin-dorngh nyei hnangv douz buov liuz biaux cuotv daaih nor. Jangx jienv oc, mbuo Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuangx nyei mbuo siou. Zuangx camv siou camv, zuangx zoqc siou zoqc. Ei Singx Lingh zoux kuv sic weic Yesu nyei mbuox, yietc zaanv wuom yaac mv ndortv. Hnangv naaic jiex jiez gorn yie daaih gorngv oc, mbuo jiu-baang, mbuo gengh jiu-baang mienh ninh mbuo gengh ziepc zuoqv gorx, maaih deix yiem naaiv 24 hnyangx ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei fongc horc. Mv baac maaih deix ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo siou jaaix ga'naaiv mv zeiz weic jiu-baang. Mv baac zorqv maaih qangx Tin-Hungh ceix fuqv hnangv mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac ziex nzunc dongh ninh mbuo maaih dorngx fai ninh mbuo suiv dorngx fai ninh mbuo gomv dorngx oc, jiu-baang ninh mbuo lengc jeiv nyei fongc horc daaih weic ceix weic zoux. Mbuo jiu-baang yaac maaih qangx hnangv nor nyei. Naaiv mv zeiz weic bun mbuo haaix laanh mienh oc, mv baac weic mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Ninh gorngv mbuo zoux nyei naaic yietc zaanv wuom weic Tin-Hungh mbuox zungv ndortv. Naaic mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv mbuo nyei. Weic naaiv Ging-Sou naaic gaax mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov. Zorqv mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh nor, mbuo maaih ziex dauh zorngv. Ging-Sou ninh gorngv buoz-guoi bun, buoz-kuang zungv zuqc hiuv nor oc. Hnangv nor mbuo maaih ziex dauh mbuo fongc horc nyei, mv maaih dauh hiuv taux Tin-Hungh hiuv hnangv. Mv baac maaih hnoi dongh mbuo nzuonx seix mingh nor, mienh haih gorngv mengh taux dongh mbuo zoux nyei sic nyei, weic benx zingh ginx. Mbuo maaih ziex dauh mv daan gorngv mbuo zoux nyei weic Tin-Hungh, zoux nyei weic Tin-Hungh nyei naamh nyouz, gauh camv jiex yietc zaanv wuom weic Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv yiem seix zaangc mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv, Bide ninh cau fiem mv lauh zuqc buangh kouv naanc nyei mienh. Ninh yaac cau fiem taux mv deix aav lamh buangh kouv naanc nyei mienh. Ninh cau fiem taux weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh mbuo buangh kouv naanc haih nzauh jienv njaaux jaav leiz nyei mienh daaih njaaux ninh mbuo, njaaux ninh mbuo zoux waaic sic, njaaux ninh mbuo sienx cou sienx pien, njaaux jaav leiz nyei mienh naaic ninh mbuo ki Tin-Hungh. Aengx daaih yiem da'nyeic nzunc, zorqv mbuo doqc da'nyeic Bide Sou da'faam zaang mbuo buatc nqaengc nyei. Bide donv taux, mbuo buatc Bide hnangv nor donv taux mv deix mienh, Yu^ndaa yaac hnangv nor donv taux yiem wuov gitv lungh ndiev mienh. Yu^ndaa Sou da'yietv zaang da'feix yiemc ninh gorngv, weic zuqc maaih deix mienh nimc bieqc meih mbuo nyei mbu'ndongx, dongh zinh ndaangc lauh aqv. Ging-Sou fiev jienv gorngv naaiv deix mienh zungv oix zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo maiv gan longx Tin-Hungh. Ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei en aaux daaih zoux gorn longc zoux maiv luonx horngc nyei sic. Ninh mbuo yaac maiv nyiemc ninh mbuo nyei nduqc dauh Hungh zoux Ziouv, Yesu Giduc. Yiem naaiv setv mueiz naaiv mbuo buatc mv yiemc Ging-Sou nqaengc gorqv, yiem wuov gitv lungh ndiev 2000 hnyangx jiex daaih, maaih mienh hnangv nor nimc bieqc mienh zaangc Tin-Hungh wuov dorngx daaih, njaaux jaav leiz ninh mbuo ih zanc yaac fih hnangv nyei. Zorqv mbuo mangc longx nor, ih zanc maaih mienh camv nyei yiem jiu-baang naaic, Ging-Sou gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Mv baac ninh mbuo sueih ninh mbuo jiu-baang mienh zoux naaic, liuz mv njaaux taux ninh mbuo jiu-baang mienh. Mbuox ninh mbuo gorngv zoux nyungc, sortv meih mbuox liuz ninh mbuo zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv, ninh mbuo yaac zoux, ninh mbuo ginv mingh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Mienh mingh deic nyuoqc naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo. Mv maaih haaix dauh mienh mingh ndortv deic nyuoqc naaic weic zuqc Tin-Hungh mv hnamv. Tin-Hungh hnamv gong lungh ndiev mienh. Haaix dauh mienh mingh ndortv deic nyuoqc naaic weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc ginv doix-dekc Tin-Hungh, ninh mbuo mv ginv Yesu Giduc, mv sienx Yesu Giduc. Ninh mbuo ginv deic nyuoqc, ninh mbuo mv ginv Yesu, cingx daaih ndortv deic nyuoqc. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo. Se gorngv sienx Yesu mienh mv jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mv jaa hnamv Tin-Hungh, mv jaa gan longx Tin-Hungh, ziouc haih jiez gorn hnamv baamh gen, guei baamh gen, bun baamh gen nyei jauv yuoqc, bun baamh gen nyei jauv baeng, bun njaaux jaav leiz nyei mienh nduov ninh mbuo. Weic naaiv mbuo buatc ih zanc maaih camv nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh mv zeiz sienx ei Ging-Sou. Corc ninh mbuo zaah mangc Ging-Sou nor, mv zeiz doix-diuc taux naaic. Se gorngv sienx Yesu mienh mv jaa zoux kuv sic, zaih dangh nziouv zanc jaa zoux waaic sic. Mbuo mienh aah, mbuo mv haih neutral, mbuo mv haih gorngv yiem jienv baengh baengh. Maaih deix mienh naaic, meih longx nyei fai? Baengh baengh, yie mv sienx naaic orqc. Yiem naaiv seix zaangc naaic mv maaih dauh mienh haih baengh baengh. Meih buangh zuqc mienh ih hnoi liuz njang hnoi ninh mbuo haih gauh longx deix, gauh kouv deix, mv maaih dauh gorngv baengh baengh haih fih hnangv nyei. Maaih deix mienh mbuo sienx Yesu mienh mbuo haih gorngv, o, mv dongh maaih haaix nor baengh baengh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo jaa zoux kuv sic fai jaa zoux waaic sic, mv maaih dauh gorngv yietc nyungc mv zoux daaih baengh baengh nyei yiem. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux kuv sic, jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa haih gunv duqv ganh, jaa maaih noic diev, jaa gan longx Tin-Hungh, jaa maaih sienx fim, jaa mv mbuo buatc orqc, jaa, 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 jaa. Sienx Yesu mienh zuqc jaa jienv mingh. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv haih benx neutral, mbuo zuqc mingh jienv ndaangc, hungx jienv ndaangc mingh. Ging-Sou hnangv gorngv mbuo zuqc mangc dingc Yesu, hungx jienv diuh jauv mingh. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu tuix tuix jienv mingh. Yie sienx Yesu daaih yie jorm hnyouv gorx, o, ih zanc yie namx hnyouv mi'aqv. Mv haih hnangv nor. Mbuo zuqc jorm hnyouv jienv mingh doqc. Yesu mienh nyei maengc jiez gorn yiem sienx fim. Sienx liuz Yesu, ziangh jienv nyei sienx fim ziouc jaa. Ziangh jienv nyei sienx fim naaic jaa wuov joux waac, jaa zoux kuv sic, jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa hnamv Tin-Hungh, jaa gan longx Tin-Hungh. Mv baac maaih nyungc naaic daic nyei sienx fim. Daic nyei sienx fim naaic hnangv mienv nyei sienx fim nor. Ging-Sou Yaagorpc Sou ninh gorngv, mienv hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mv sienx Tin-Hungh, ninh sin zinx jienv yiem. Ninh hiuv duqv nyei, mv baac ninh mv ei, ninh mv muangx, sin zinx jienv. Ging-Sou gorngv naaic benx daic nyei sienx fim. Naaiv nyungc mienh oc, ninh mv nangh. Weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv nangh nyei sienx fim nor, gauh hungh hec bun njaaux jaav leiz mienh nduov. Meih mv hiuv duqv zien leiz naaic, gauh hungh hec bun njaaux jaav leiz. Yiem mbuo jiu-baang nor, yie mv sienx gorngv maaih mienh njaaux jaav leiz nor, ninh mbuo ganh gorngv, o, ninh mbuo muangx fai gorngv ninh mbuo haih zuqc nduov oc. Weic zuqc mbuo duqv haiz maaih deix haiz zien leiz 24 hnyangx. Yiem Ging-Sou mbuo maaih ziex dauh duqv doqc ziex torngx mi'aqv. Yietc yiemc yiemc Ging-Sou mbuo duqv haiz duqv hoqc jiex. Hnangv nor naaic mbuo zorqv mbuo ei jienv Ging-Sou fu haih zuqc nduov. Mbuo haih guaih zuqc mienh yuoqc mbuo, zuiz yuoqc mbuo oc? Mv haih oc. Weic naaiv ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo yaac maaih qangx gapv zunv juangc jienv nyanc singx hnaangx. Nyanc singx hnaangx naaic mbuo sienx Yesu mienh zoux oc. Mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh naaic i nyungc mbuo zoux. Sienx liuz Yesu mienh da'yietv ziex nyungc mbuo zoux naaic ziec wuom nyei leiz. Da'nyeic nyungc oc, mbuo nyanc singx hnaangx. Liuz Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv hnangv nor nyanc Ziouv liepc nyei singx hnaangx. Ninh gorngv, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv norm njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih. Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo zuqc hnangv naaiv nor nyanc weic jangx taux yie, hnangv nor zoux weic jangx taux yie. Nyanc liuz hnaangx yaac Yesu yaac fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx taux yie. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic zoux taux ninh aengx daaih. Maiv dungx la'guaih nyanc Ziouv liepc nyei hnaangx. Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv. Haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv meih mbuo mienh camv butv baengc, mau haic, aengx maaih deix daic mi'aqv. Se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc ziouc mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mbuo duqv mborqv njaaux weic bun mbuo mv zuqc caux lungh ndiev mienh dingc zuiz. Gorx-youz aah, weic naaiv meih mbuo gapv zunv nyanc Ziouv liepc naaiv, liepc daaih nyei hnaangx, laanh oix zuqc zuov laanh. Haaix dauh hnyouv sie oix zuqc yiem biauv nyanc ndaangc. Taux gapv zunv nyei ziangh hoc ninh mbuo ziouc mv zuqc dingc zuiz. Wuov deix ganh nyungc sic zuov taux yie taux m'daaih mbenc. Mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx oc. Naaiv se benx qangx, benx ziangh hoc mbuo mangc nzuonx. Mbuo mangc nzuonx oc, Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo oc, yaac weic ninh laengz nyei waac mbuo mangc nzuonx naaic hnangv nor. Nyanc singx hnaangx yaac bun qangx mbuo mangc mingh wuov ndaangc hingv, Mbuo zuqc jorm hnyouv maaih noic zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, daaih dorh mbuo nyei hnoi. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic biux mengh ziex nyungc nyei. Mbuo jangx taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo yaac biux mengh gorngv mbuo nyanc singx hnaangx naaic mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih dorh mbuo da'nyeic nzunc. Ndaangc Yesu daaih mbuo daic mbuo yaac duqv caux ninh yiem, fai Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Nyanc singx hnaangx yaac bun qangx mbuo mangc gu'nyuoz. Mbuo mv daan gorngv mangc jiex daaih nyei, mangc nzuonx, mangc witv ndaangc, mv baac mangc gu'nyuoz. Mangc gu'nyuoz maaih eix leiz gorngv zaah ganh nyei hnyouv, nyiemc ganh nyei zuiz, guangc ganh zoux nyei zuiz. Bun qangx mbuo haih laanh tengx laanh oc, yietc zei gauv haih ziangh weic Ziouv, ziangh ei Ziouv, haih juangc jienv benx yietc norm sin, Giduc nyei sin juangc jienv nyanc. Naaiv mv zeiz gorngv mangc gu'nyuoz naaic mbuo mangc mienh mv zeiz, mv baac mangc ganh. Zaah ganh nyei hnyouv mv zeiz zaah taux mienh. Weic naaiv Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie duqv zipv daaih, yie yaac aengx jiu bun meih mbuo. Dongh Ziouv Yesu ninh zuqc maaih wuom-muonc, ninh ziouc dorh norm njuonc maeqv goix daaih. Ninh gorngv naaiv, yie nyei sin zuqc daic weic meih mbuo. Meih mbuo zuqc hnangv naaic zoux weic jangx yie. Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaangv daaih gorngv naaiv norm zaangv se longc yie nyei nziaamv liemh nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc nyanc fai hopv naaiv norm zaangv, oix zuqc zoux weic jangx taux yie, yaac bun cing Ziouv daaih liuz aengx nangh daaih, hnangv naaiv zoux taux ninh aengx nzuonx daaih. Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv liepc nyei njuov, yaac la'guaih longc Ziouv liepc nyei zanc hoc, ninh ziouc baamh Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv mouc laanh oix zuqc zaah ganh, dangh cingx daaih nyanc njuov hopv zaangc. Haaix dauh nyanc fai hopv zieqv maaih duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv bun ninh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv maaih deix